rahmet ve maqtashlar, hamdu sanolar. Xas bo'lsin Allohga, Rahmanga salom. Ko'ngillar sultoni, axloq o'lgimiz, Muhammad Mustafa Cananğa salom. Abu Bakr boshliq sahobalardan Ömer'ge, Ali'ge, Osman'a salom. İnsonga hidoyat, olamga nur, bizga xush bishorat, Qur'onga salom. Aylarning sarkisi, barakat zamoni, bugungi kunlarga, Ramzonga salom. Kelishi xushalliq, ketishi qayg'u, yilda bir keldigan mehmonga salom. Qo'ynida cho'ng bo'lgan zimini kangri, aziz vatan, jannat makonga salom. Qashqar ve Xotan, Aksu, Ürümçi, G'ulji ko'rla, Qumul, Turpanğa salom. Yurtidan ayrılıp sersani bo'lgan, siz qaysar umid var insonga salom. Tağlarmı kötürmez, deniz sığdurmaz, dertlergi merdane turğanğa salom. Zulümlar sahnesi, meynet yeryüzü, dengarang şu güzel asmanğa salom. Üşügen dillarga mihirler bergen, muhabbet nurini çaçqanğa salom. Yırtquşlarga tolgan rahimsiz dünya, şundumu baxtini tapqanğa salom. Kim ketdi milini kötürüp billa, ketmestin qoluni açqanğa salom. Haq nahaq aq-qara arlaştı bugün, kişinin haqqidin qaçqanğa salom. Sirtini chiroyli qilmaq asondur, qalbini pak-pakiz tutqanğa salom. Yo'qlarga yig'laymiz barini unutib, bugunning pishini tutqanğa salom. Mal mansab şöhretler qalıdı ketib, insonlar ko'nglini tutqanğa salom. Sig'inish o'tida pushlanib ko'yib, oilaga ussab sulg'anğa salom. Bulutmu tarqaydı, qo'yosh chiqadi, kelgusini umidga qurg'anğa salom. Salom u amillik ishonch belgisi, bu so'zni tigidin uqqanğa salom. Salamni ting'shigan siz güzel inson, qismatdosh, taqdirdosh, tuqqanğa salom.